Ti se sam drž. Motor pa tam. Vozam, berkam. Ja, vidim, ja. Ne znam, kaj kamioni mi letijo. Sam en, samo en je šel meni. Evo, spet jaz vozam, to lahko pomeni samo eno stvar, ne? Da smo v Avstriji. In kam se peljemo? Po 2 vikendih pauze gremo na Češko, ampak pol še ni konc. Pol iz Češke grejo pa direkt v Orehovo vas na Slovensko državno. Ne, to je nujno, ne? To ne moramo To spustiti. je nujno. Zdaj te moram pa jaz prekiniti, ker imam telefon. Kdo te pa kliče? Mavr. Mavr, javi se. Zdajle, kakor kaže, še urico pa pol do Milana. Kam? Do Milana. Sometimes you gotta bleed to know. A, ta je isto. Neki način. Isto je zrihto. Kaj nam predali po kombiju v Milano, vedno gužva. Nije, ne. Saj sam, da prideva z Milana ven, pol čez Pariz je že boljše. She's a tear in my heart. I'm alive. She's a tear in my heart. I'm on fire. She's a tear in my heart. Take me higher than I've ever been. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nam je šla vožnja toliko dobro po planu, a ne? Da smo se odločili, da se bo nekje ustavila. Pa vsi tisti, ki ste mislili zdaj, da so se v McDonald'su ustavila, a ne? Sedi sva na dirkališču Brno. Gledat greva pa kaj? Superbike. Super. The songs on the radio are okay. Zdaj bi se čez pedok sprehajala. Ja. Lega Rossi je spet začel dirkati. Ne. A ja, sem mislil, ne, nekaj rumena barva. Ja, tako. Neka temo, Taste Ja, of to pa music nisem is videl. your face. And it takes a song to come around to show you how she's the tear in my heart. She's the tear in my heart. I'm on fire. She's the tear in my heart. Take me higher than I've ever been. Than I've ever been. Continue for 1 kilometer. Ja. To je bilo pa ekspresno. Oj, spet ena žiga. To vedno, ko začnemo snemati, vidno eno. Ampak, Ja, svajer. ja vedno. Ne, ker obvezno ga je danes gre treba, kam jutri že ob 11 bo že vozil. Ja, veš. ob 11 je že na progi. Ja, in more zdaj. Kvalifikacije, ne dirka. Se zato. Ampak boks si pa ekspresno postavil. Ja, to so res na hitro, ne. Čeprav najprej so se gor postavili, ampak so naj obrnili. In to Rudnik, ne? Ja, rudni. Jaz se zdaj za nalašč ne bom prišel k njim na dirko. Ne, še vedno. Tam v uni stavbi, tam noter imamo prijave. Aha. Tako da, Jaz, škoda, da nisi pitbajka vzel. Kaj pa je to? No, gremo po. You fell asleep in my car, I drove the whole time. But that's okay, I'll just avoid the hole so you sleep fine. I'm driving here, I sit, cursing my government. Jezec? Imam probleme, ker mi motor pada. Ja, ni znal na isto, kot sem jaz povedal. Ja, ker sem te hotel posneti. Kaj? Kako si se pripeljal? Pravljenca je pa čist gorne. A res? A šravo pred? Zdaj. Ne. For not using my taxes to fill holes with more cement. You fell asleep in my car, I drove the whole time. But that's okay, I'll just avoid the holes so you sleep fine. I'm driving here, I sit, cursing my government. For not using my taxes to fill holes with more cement. Kakšna rampa je, da pozabiš, kje si na progi, čez ograjo skočiš. Greš kar direkt v pralnico. Lik to sem hotel reči. Jaz te pa že čakam, iš trafiksom. But it takes someone to come around to show you how she's the
To je 40 rampa. No. Boljš kot 40 moramo biti, ker ta je čist druga. Ja, 39, sam sta malo vajo po glavi. She's a carver, she's a butcher with a smile. Cut me farther than I've ever been. Gremo spat. A že? Ja, kakat pa spat. Spet? Ja, moram. Nisem Ja. dober prej med potjo. Kahla popolna. Do Rekove ja. I give a damn about my reputation. Living in the past, new generation. Go do what you want to do, and that's what I'm gonna do. And I don't give a damn about my bad reputation. Oh no, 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 not me. And I don't give a damn about my reputation. Never said I wanted to improve my station. I'm only doing good while I'm having fun, and I don't have to please no one. And I don't give a damn about my bad reputation. Oh no, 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 not me. Wow. Not me. I don't give a damn about my reputation. I've never been afraid of any deviation. And I don't really care if you think I'm strange. I ain't gonna change. And I'm never gonna care about my bad reputation. Wow, no, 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 not me. Wow, no, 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 not me. Hello, boys. Hej. Če veš, da moram biti 2 dni v teh tu. I don't give a damn about my reputation. The world's in trouble, there's no communication. And everyone can say what they want to say, it never gets better anyway. So why should I care about a bad reputation? Anyway, oh no, not me. Yeah, call me when you need it late at night. You know I'm sliding. I heard you been dreaming about me lately, girl. I'm riding. Tell me that you think about me, 'cause you're on my mind, baby. You ain't gotta check your watch, you know I'm on that time, baby. Let's keep it cool and break it down, break it like some sticky glue. If you bring your friend, better bring two. 'Cause it tastes sweet like this tiramisu. You got me doing the most. She jumping the rope to go get it. My hands all over her throat. She steady taking all my fitted. This shit right here, pain. She screaming, you thought it didn't ring. The tears in the back of the bang. She eating, she might get a ring. I'm sorry, you know how to get. I'm sorry. Bravo, lepa. I buy it, she get weak. In my city, she get weak. I know this ain't been a little minute, but I'm down, I'm still down and get it. This way every little nigga I'm lit. Yeah, I'm down, I'm still down, yeah. Yeah. Piha 30 na uro. Pazi, drsce. Sam ne vem, a bi dal une krožnike, zato ker sem ful umaknjen. Kaj si ful? Umake. A bo tekoče? Ja. Pa si zdaj jo povrhu zame, ali pa pol doma za večerjo? Ne, v redu. V redu. Ja, pa povrhu zame. Čeprav, če da pa globoke pa žlico, po moje bo boč za jesti. Kar umakajo odpihne. Ja. Vredno stov. 3, 4. Zdaj. Call me when you need it late at night. You know I'm sliding. I heard you been
še mene motne. La moto, me gustas tú, me gusta correr, me gustas tú, me gusta la lluvia, me gustas tú, me gusta volver. Tele sem drtiral. Fuck. Moram pač na stran, sem ga utrnil. Je ta bo polco celo dirko? No če, gremo drugo. Ponovit. No pojmo. Pa hitro v tuš pa dam. Orehovo. Mi ni repa, ne? Makers. Thought I told you time and time again, this shit won't stop. Back and show by show, I'm tryna double the pot. Move for at least 6 feet, a show or more for here on now. Hooping at 25 rows, all great interior whenever it's cloudy. Every day better my growth from chasing health and wealth, not clout. Bad bitch still in my belt, I cook like a chef on Mr. Chow. Him ain't going no speed, but I spend G's whenever I browse. Ain't on all of my carpets at the house, I walk on clouds. Soon as I get out this work, I'm out the door, I'm in and out. Every girl slubbing and burnt just like a perk, I'm in her mouth. Niggas is with my turf, I got out the dirt, no doubt. Money keep coming and coming, saving the winter, this summer we wildin'. I can't even tell if it's styling, I'm one of the designer, the style ain't free. Travel to go like a charter, I'm going back to Saudi to pick up the cream. Then in the A, hit the office, I got a new offer that I gotta read. I'm the same one, took the top off from one of the rappers, they got him intrigued. Sit back, then on the summer, I'm coming in hot, 100 degrees. FS, take out the T, this guy that come straight from the tree. All of the crew going punters, a couple more hundred that's on VVs. Look how you stay down there, come up, we better tank up, it was just on E. All I told you time and time again, this shit won't stop. Bag it show by show, I'm tryna triple and double the pot. Move for at least 6 feet, a show or more for here on now. Hooping at 25 rows, all great interior whenever it's cloudy. Every day better my growth from chasing health and wealth, not clout. Bad bitches still in my belt, I cook like a chef on Mr. Chow. Him ain't going no speed, but I spend G's whenever I bounce. Ain't on all of my carpets at the house, I walk on clouds. Ain't like a next tell truck, 200 a burst, don't need no vouch. Put my heart on my work, 100%, ain't giving no slouch. They won't stop, can't quit, I keep giving hits, they can't keep count. Put y'all don't eat, bitch, on the all bad rain, feel like it's pound. Niggas ain't feeling the pain in my bed, but the face feeling it in the crowd. Money is hard to keep count, I gotta watch the account. Gotta say that to you, come up, you build it up different, you started without. That you look a little different, you live a little different, your house in the mountains. I start kicking my feet, I'm having my feet up on top of the mountain. Start deep at the beat, I'm serving the streets, we having no jobs. Buckle up, give it TC and the crew is elite, they turning the hounds. Double I come with no lease, I send it back home, whip it all through the town. I thought I told you time and time again, this shit won't stop. Bag it show by show, I'm tryna triple and double the pot. Move for at least 6 feet, a show or more for here on now. Hooping at 25 rows, all great interior whenever it's cloudy. Every day better my growth from chasing health and wealth, not clout. Bad bitches still in my belt, I cook like a chef on Mr. Chow. Ti sam pazi, da se mi ne prehladiš. Ja, stuširi se, popej pa v avto, vse ostalo mi jaz naredil. Kje je šampon? Tako, spustim, sklocno. Zdaj moram naprej, ne? Naprej, ja. Počas. Dobar. Skoro sem se zaletel. A kaj piha? A je mrzlo? Ja. Gremo proti Orehovi. Sam prej mora še transponder vrniti, sva ga skoraj pozabila. A ne? Malo prišel v Slovenijo. S transponderjem, pa vse v redu, vse speed timing. A ja, je isti. Ja, isto. Pol 7, točno tako, kot sva planirala. Ja. Nama gre dobro po planu. Kaže navigacija 4 ure pa pol do Orehove, tako da mogoče še po dnevu prideva. Ja, kva pa ne, klupom. Ja. Dolg je bil tale obisk. A tebi se je vleklo? Meni je bilo pa hitro. Ja, še 24 ur nisva tle. A ja, samo res, ja. A greva pa še nekam, da vinjeto izkoristva? Ja, vinjeto da izkoristva, ja, dobro, ja.
take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Gremo naprej. Mogoče ena zanimivost. Dunaj in okolica Dunaja ima 1451 vetrnic. 1451. To je 1449 vetrnic več kot v Sloveniji. Dobro, to zreči. S kom pa si na trekoku? Okej. Kaj? Suho? Veš, tako je okej. Samo narediš en korak in suho. Ja pa... Sem pa mislil, da so zalili. Kaj pa tist Lomel ali Glen Helen, neki, ki so govorili? Ja, kaj da grem pogledat, če tisto, mislim, da se mi ne splača. Se sploh ne vem, kje si. Evo, Marka, tu si verjetno še ti naredil leta 2020. To sem jaz gumo preslekel 3 leta nazaj. Aha. A zjutraj se oprneš že kadil? Čeprav. Zalivajo. Okej. A si videl, kad so objavili, da pridejo mednarodni vozniki? Ja, sem videl, ja. Iz Italije pride en. Iz Italije? Ja, italijanski voznik. Ma kdo bo vozil? Ja, v naši klasi. Jaz. Ja, Pogani kaj. kaj naj uganem, ne šteka ti. Ali pa men. Neč, Mark. Nič, dober trekok. Ja, ful. Ja, jaz se nisem zmatral. Več, ajde. Se vidimo zjutraj. Ajde, srečno, čau. Evo še zadnja stvar, preden grem spat. Sem se včeraj zrihtal. A jeba tale dvodnevni format, a ne? Ja, vse zrihtam. Ence se mi tudi sušijo klele. Imaš kar v armaturi sušiš. Ja, vse že sem pol. Evo, kako sem jih lepo zrihtal. S temi so danes dirkal. V temi izgledajo dobro. V temi so hude KPC. So pa tirofi še gor od dirke, tako da... Ja, pa so sigurno dobre. No, ne? Ja, itek, kaj. Ok, lahko noč. Lahko noč. A pa se ni toliko umazan. A je klele. Ne, za kvalifikacijo bo v redu, ne? Kaj se reče, 10 minut bo se vse isto. Jutro je tam. Jutro. Tedni pazi, taj bolj štorat. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Kaj je to? Groza, kaj pa proga? Pičko, ono pa sve suho, Ja. kamenje. Oni kažu da poslije da će biti neka kiša. Neće biti. U 2. Biće, ali... Znaš koliko? 20 minuta. The end of time, stay overnight, cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Ja, po pameti si splaniri, zaradi tega, ker vročina jih bo zjebala, veš, bo ritem ful padel. Ne? A bo? Znalo je biti gore. I bit će gore. Ali ti si pola Dalmatinac, ti si navičac Ja sam s mora. Okej, jel onda, je otišla ta kiša ili i dalje zovu za drugu vožnju? Da, bit će u 12, i u 1, i u 2. Kiša? Da. Ali sad je... Pičku materinu. Čakaj. Te, Topla. What you been up to, Aiden? I've been dancing in my room, swaying my feet, trying to get you love and a kiss on the cheek, caught in candy skies like. Nije vidat. malo je za kupanje. Že 20 minut stojimo. A snima? A kdo doma? To sam ena dirka. Ja. To je verjetno od onega silnega čekanja. Ja, čekanja. Živjo! Živjo! Ja! Još, zdaj te bom pa to, ti v redu? Ali ti dam še eno, da boš med dve? Lahko. Hej! Najdi dve! Greva se eno igro. Ja. Ok. Jaz bom kliknil start, a ne? Bom kliknil start. In bo šla do 5 sekund. In ti rečeš stop in jaz bom pritisnil. Dobro. In da vidva. Ok, ampak ne smeš gledati, jaz pritisnem. Ok, 3, 4, zdaj. Stop. Ma ne! Lažem. Ne! Pa kaj? Pa daj! Brav, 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 vsaka čast. Dober si, dober si. Da smeće jedno. Ma ne! Pa kaj? 0-1. A kakaš? A kakaš? Ja se slišam, te bom počakal. Greva se eno igro. Ja. Gremo. 3, 4, zdaj. Evo. Ne. Oh, fuck. Ne, kaj si rekel? Oh, fuck. Kratal ti je. Prav, vsaka čast. Prav, lepa. Da, gadno, da igramo malo. Vegalini. Čakaj. Kad zabori. Ma dej.
dobrodošel. Ko si se ustrašil? Dobro, da sem posnel. Kraj. Ne, valjda ne. Ja, mislim da da. Kako? Jaz sem sve pospravil noter. In the cold to warm me up again. The weather's coming in. Let me out so I can get back in. I'm freaking out again. Excuse me, I'm out of rhythm. Taking pills and sleeping in a car. Breathing out, I'm forced to breathe back in. The panic setting in. I'm out of rhythm, taking pills and sleeping in a car. Breathing out, I'm forced to breathe back in. The panic setting in. Let me out so I can get back in. I'm freaking out again. A imaš ti toplo? Ja. Ne. Ker to je zdaj pa res sreča. Evo ga Miha. Tretji dobitnik bona za 200 evrov Avtomoto zveze Slovenije neto. Čestitke, bravo.